الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли къардашларым, Аллагьу Таала бизге берген уллу гюнлер, уллу ай, Зулгьижжа ай дейген. Дагъы ону онунда уллулугъу ёкъ бола тура. Эки-уьч жума аралда эсгерип де къойгъан эдим. Биринчи гюню 28-нчи май деп, башгъа алышынгъан зат ёкъ, къардашларым. Шо бир 28-нчи майдан башлап, 28-нчи майдан башлап Зулгьижжа айны гюнлери гире. Зулгьижжа ай башлана. Зулгьижжа айны 10-нчу гюню Къурбан байрам гюн бола дагъы. О саялы муну башындан башлап шулай санап юрютмеге борчлубуз, къардашларым. Зулгьижжа айны 10 да гюнлюгю Аллагь ягъында бек уллу даража болагъан, савап болагъан, Аллагь ягъында Аллагьу Таала танглагъан гюнлердендир. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эсгерген гьадислеринден биз натижа чыгъарсакъ да, англайбыз, китапларда, бизин шариат китапларда дагъы гелгенге гёре де англайбыз, Аллагьу Таала танглагъан уьч 10 гюнлюк бардыр деп айта. Рамазан айны 10 гюнлюгю, оьзюню ичинде Къадир гече баргъа гёре, ахырынчы 10 гюнлюкню танглагъан. Сонг Ашура гюнню, Мугьаррам айны 10 гюнлюгюн танглагъан, неге тюгюл эсе, ону ичинде Ашура гюн деген сыйлы гюню бардыр. Аллагьу Тааланы инсанлагъа, муъминлеге, къулларына берген савапны кёп къазансын деп, рагьмат этмеге сююп. Ва бизге геле турагъан муна шу 10 да, Зулгьижжа айны 10 да гюнлюгю бардыр. 10 да гюнлюкню биринчи гюню башлана, къардашларым, дагъы бизге 28-нчи майда. 28-нчи май биринчи гюню болуп башлай Зулгьижжа айны. Шо Зулгьижжа айны ичинде, Зулгьижжа айны 10 гюнлюгюнде, къардашларым, этилеген ибадат оьзге ибадатлар булан тенглешдирген заманда артыкъдыр. Артыкъдыр ва сыйлыдыр, ва даражасын да Аллагьу Таала кёп бередир оьзге вакътилер булан тенглешдирген заманда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде де эсгере, гьеч гюнлер ёкъдур, гьеч гюнлер ёкъдур деп айта, оьзюню ичинде этилеген сыйлы амаллар Аллагьгъа бек сюйкюмлю болгъан шу 10 да гюнню ичинден деп айтгъан. 10 да гюн деген заманда шу бизге геле турагъан Зулгьижжа айны 10 да гюнюне йимик оьзюню ичинде этилинген амаллар артыкъ бек сыйлы болуп, сюйкюмлю болагъан Аллагьгъа гьеч гюнлер ёкъдур деп айтгъан. Бу заманда Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа асгьабалар сорагъан: «ولا الجهاد في سبيل الله؟» Аллагь ёлунда къазават этсе де, башгъа заманда Аллагь ёлунда къазават этмекден де шу айланы ичинде, шу 10 гюнлюкню ичинде этилинген ибадат артыкъмы, яхшылыкълар деп айтып сорагъан. Аллагь ёлунда башгъа гюнлерде къазават этмекден де артыкъдыр деп айтып айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шу гюнлени ичинде ибадат этмек, шу Зулгьижжа айны ичинде, шу къазаватгъа чыкъгъан адам аты, савуту, савлугъу, оьзюню бары да заты булан чыгъып, шоланы барын да къоюп гелип къалса тюгюл эсе, оьзге затлар булан тенглешдирген заманда шу 10 да гюнню ичинде этилген ибадат, тутулагъан ораза, къардашларым, садагъа болуп, Аллагьгъа сыйынмакъ болуп, шу сыйлыдыр деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Сонг дагъы жагьиллер, жагьиллер, тилевюм бар. Дагъы мунда оьлю де бар, ондан гелегенлер де бар. Шо янына олтурмай, шо ерде намаз къылмай, шо янгъа багъып, шо янгъа багъып, шо янны толтурсагъыз. Шо янны толтурсагъыз, арив болажакъ. Гелген адам шо янгъа багъып олтурса, арив болажакъ. Гелген къонакълагъа да гьюрмет этип. О ерде эретуруп къалгъан адам намазгъа деп бёлюп къоя. Алды булан адам чыгъып да болмай, эретуруп, ант деп индемей, намаз къылмагъа да къоймай къоя. Шо саялы шо ерде уьйренип къалайыкъ гьар жума. Дагъы, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сиз къаст этигиз ва гьаракат этигиз шу Зулгьижжа айны 10 гюнлюгюню ибадатын юрютмеге», — деп айтып айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Ва шу гюнлени ичинде ораза тутмагъа гьаракат этигиз», — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ва дуаланы кёп этмекни Аллагьгъа, истигъфарланы, Аллагьгъа ялбарып тилемеклени, астагъфируллагьланы, тавбаланы этмекни де, садагъаланы этмекни де кёп этигиз деп айта Абу Дарда деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы. Бу айта: «فإني سمعت نبيكم محمدا صلى الله عليه وسلم يقول», мен эшитдим деп айта бизин пайхаммарыбызны, сизин бизин пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны айта туруп, адаршыдыр ол адамгъа оьзю шу Зулгьижжа айны яхшылыкъларындан, сыйлылыкъларындан магьрюм болгъан адамгъа адаршыдыр деп айтып айтды дей. Хасокъда сиз гьаракат этигиз оразаны тутмагъа, дагъы болмай бусагъыз шу тогъузунчу гюн. Тогъузунчу гюн ораза тутмагъа. Тогъузунчу гюню не гюндюр? Тогъузунчу гюн, озокъда, къардашларым, дагъы Арапа гюн. Оьнге гюнлерини оразасын тутма болмай бусагъыз, шу тогъузунчу гюнюню оразасын тутмагъа сама гьаракат этигиз. Дагъы шу тогъузунчу гюн, Арапа гюнню ичинде ораза тутмакълыкъны ичинде бардыр сыйлылыкълардан, яхшылыкълардан, алай къадар оьзюню язагъан язывчулар язып битдирип болмас чакъы да уллу сыйлылыкълар бардыр, хасокъда шу Арапа гюн ораза тутгъан адамгъа деп айтып айтды дей. О саялы, къардашларым, шолай сыйлы айлар геле тура бизге, сыйлы гюнлер геле тура, сыйлы ай геле тура, Зулгьижжа ай деп айтып айтагъан. Дагъы сонг да, къардашларым, китапларда эсгериле, эгер де инсан шу гюнлени ичинде шу Зулгьижжа айны оразаларын тутмагъа бажарса, Аллагьу Таала шол адамны 10 тюрлю яхшылыкъ булан сыйлар деп айта. Оьмюрюне баракат салыр дей, малын артдырар деп айта. Оьзюню агьлюлерин, авлетлерин сакълар деп айта. Гюнагьларындан кафарат этмекге себеп болур деп айта. Яхшылыкъларын артдырар дей. О жан базарында енгил кюйде жаны чыгъар деп айта. Къабуру нурлу болур деп айта. Яхшы амаллары мизан терезеде авур гелтирер. Дагъы жагьаннам отундан, къатлавларындан Аллагьу Таала сакълар. Женнетде даражаларын гётерер деп эсгериле китапларда, къардашларым, шу Зулгьижжа айны 10 да гюнюню оразасын тутмагъа, ибадат этмеге бажарса. Бир жагьил яш болгъан, къардашларым, о жагьил яш оьзю арив насигьатгъа тынглайгъан, айтылгъан затны арив къулакъ асып алагъан, шону булан амал этмеге гьаракат этеген улан эди деп айта. Бу улан гьар Зулгьижжа ай гелген заманда дагъы ораза тута болгъан. Гьар Зулгьижжа ай гелген заманда ораза тута болгъан. Бу хабар, олар шулай бир жагьил улан бар, я Расулаллагь деп айтып, шулай Зулгьижжа айгъа бек гьюрмет этеген, гьатта оразасын къутгъармайгъан деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйында бу жагьил уланны хабары эсгерилди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну чакъырмагъа чакъырып, бу яшгъа айтды деп айта. Эй жагьил улан, сени не зат элте, не зат себепли сен булай арив гьюрмет этесен бу Зулгьижжа айгъа деп айтып айтды дей. Бу заманда бу жагьил улан айта: «Атам-анам сенден къурбан болсун, я Расулаллагь. Шу баягъы гьажны гюнлери дагъы», — деп айтып айта. «وأيام الحج», гьажны гюнлери, сонг да машаирлени гюнлери, инсанлар гьаж къыла туруп, гьажны ишлерин эте туруп машгъул болгъан гюнлер дагъы шу Зулгьижжа айны гюнлери. Дагъы мен умут этемен, шу гьаж къылагъан адамлар, шу гюнлени ичинде яхшылыкъ этгенлерден де, ораза тутгъанлардан да сен геч деп айтып берип, дагъы бизин де дуаларына къошармы экен деп умут этемен деп айтып, ибадат этемен, ораза тутаман деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъан соравуна гёре бу яш жавап берди деп айта. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта бугъар: «Дюр, гертиден де тюз этесен, яхшы амаллар этесен, сагъа гьар гюн тутгъан оразанг шу Зулгьижжа айда 100 тюе сойгъанда йимик, Аллагь ёлунда 100 атны бергенде йимик къазават этмеге, сонг дагъы 100 къулну азат этгенде йимик савап болажакъ. Дагъы сонг гьатта Тарвияны гюнюнде, ай сегизинчи гюнюнде шу 10 керен артажакъ сагъа, амма Арапаны гюнюнде буса, дагъы ондан да эки керен къабат артып, 2000 къулну азат этгенде йимик шулай савап болажакъ», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта. Ва о Арапа гюн ораза тутмакълыкъ да сагъа 2 йыл ораза тутгъанда йимик болур. Арапа гюнню алдындагъы йылны оразасын тутгъанда йимик савлай йылны, ва Арапа гюнню артындагъы йылда савлай йыл ораза тутгъанда йимик савап болажакъ Аллагь янында деп айтды дей. Шулай гёресиз, къардашларым, кёп уллу саваплы иш бизге гелеген шу 28-нчи майдан уруп 6-нчы июнь. Шу Къурбан байрам гюнюнде 6-нчы июнь, 5-нчи июнь буса бизге Арапа гюн болуп токътай, къардашларым. Дагъы шу 10 да гюнню оразасын тутмагъа адам бажарса, кёп Аллагь ягъында савап болагъан ишлердендир. Амма 10 да гюн оразасын тутма бажармай буса, итни гюнлерин, хамис гюнлерин сама тутуп, сонг да Арапа гюнню алдындагъы явму тарвия деп айтып айтагъан гюн, шо гюнню оразасын тутуп, сонг Арапаны гюнню оразасын тутуп, ва Къурбан байрам гюн ораза тутгъан гьалда межитге гелип, дагъы байрам намазны да къылып, шо сойгъан къурбанлыгъындан бир азгъына бир чий эт булан оразаны ачмакъ, къардашларым, шо бавурундан, шону булан оразаны ачмакъ, о гюн Къурбан байрам гюн сав гюн ораза тутмагъа ярамай. Нечик де шону булан ачмакъ шо гюн суннат боладыр, къардашларым. Шо заман болгъунча ашамай турмакъ суннат боладыр. Гьатта Къурбан байрам гюнде. О саялы Арапа гюн, Арапа гюнню алдындагъы гюнлер сама, шулай гюнлер гьаракат этмеге тарыкъ. Ораза тутуп болагъан адам, озокъда, биринчи ерде ораза тутмакъ токътагъан, къардашларым. Ораза тутмагъа бажармайгъан адам, нечик де, я савлугъундан болмайгъан адам, уллулугъундан болмайгъан адам, шу гюнлени ичинде астагъфируллагьланы, ла илагьа иллаллагьланы, муна шулай калималаны, къардашларым, кёп юрютмеге къаст этмеге тарыкъбыз, къардашларым. Сонг да, къардашларым, бир дагъы да эсгерейим. Гьали бу йыл къурбанлыкъ кимден союла буса, къурбанлыкъ гьали кимден союла буса, Аллагь рази болсун, мунда кёп адам бар, дагъы Палестинагъа къурбанлыкъланы йиберейик деп бизге вакил этип турагъан, акъчаланы йиберип турагъан. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Дагъы да этме сюегенлер де бар, сорап турагъанлар да бар. Шолай этегенлер, къардашларым, бугюн тангала. Дагъы лап яхшы болажакъ бугюн тамам этсегиз шу къурбанлыкъланы берегенлени. Но жумадан сонг токътап да, ва шу сав гюнню ичинде бугюн тамам этсегиз, биз де гетме тарыкъ адамларбыз, къардашларым. Шоланы тамам этип, биз де аманатланы тапшуруп гетер эдик, парахат болуп. Шону тартмагъыз, созмагъыз, къардашларым. Дагъы шу бизде ёлагъан зат бугюн тангала булан битежек шу къурбанлыкъланы. Палестинагъа жыягъан. Айтагъаным, шо къурбанлыкъ кимден бу йыл союла буса, къардашларым, шо Къурбан байрам гюн болгъунчагъа, шо Зулгьижжа айны биринчи гюнюнден тутуп, ай 28-нчи, мисал учун, менден союла буса бу йыл къурбанлыкъ, магъа суннат бола шо 10 да гюнню ичинде тырнагъымны тюшюрмей турмагъа, сакъал-мыйыгъыма тиймей турмагъа, мени къаркъарамда оьсеген чакъы затланы, обычно адатгъа гёре къысгъартагъан, нетеген, гесеген, шоланы бирин де къаркъарамдан тюшюрмей турмакъ 10 да гюнню ичинде суннат бола. Дагъы гьаждеги адам умра къыла буса, о тюшюрмесе кюй ёкъ. Къалгъан адамлар, мунда турагъан адамлагъа суннат бола, къардашларым, шо 10 да гюнню ичинде шо санындан тырнакъны, тюкню тюшюрмей турмакъ. Кимден союла буса. О саялы, къардашларым, шо 28-нчи майда, эгер де бизге биринчи гюню бола буса Зулгьижжа айны, 27-нчи майны маркача намазындан уруп гире вакъти. Шо 27-синде гюндюз тырнагъын, сакъал-мыйыгъын онгарма сюе буса, эгер де дагъы бираз тазалыкъ этме сюе буса адам, шо тырнакъларын гесме сюе буса, шоланы 27-нчи майда гюндюзюнде гесип, парахат болуп къалса, яхшы болур. Шо 10 да гюн шу суннатны юрютмек учун. О суннатны юрютмекни де себеби, къардашларым, неге тюгюл эсе, китапларда эсгерилгенине гёре, шо адам кимден къурбанлыкъ союлду буса, тангала, бугюн бу сагьат, мисал учун, адам машинлагъа минип шагьаргъа бара, Москвагъа бара, гьажгъа бара, самолётлагъа минип, поездлагъа минип дегенлей, шолай бугюн минеген затыбыз бизин транспортубуз йимик, машин, башгъа зат йимик, тангала къыямат гюн инсанлар къабурларындан тиргизилген заманда шо къурбанлыкълар шо адамны савлай чархы булан, къаркъарасы булан алып, шону магьшарны авлагъына, женнетлеге элтеген, нетеген, шо минеген оьзюню арбалары болажакъ деп айта. Минеген гьайванлары, тюелер, не зат сойгъан буса, шо оьзлер шо минеген къурбанлыкъларына минип чыгъажакъ деп айта. Шо заманда шо гюнлени ичинде, шо 10 да гюнню, ай, гьажны, къурбанлыкъланы гюнлери гирген заманда, гелеген заманда, ювукъ болгъан заманда, къурбанлыкъны айы ювукъ болгъан заманда, къаркъарасындан шо оьзюню эти де, тюгю де, тырнагъы да, саны да, бары да бирче женнетге гирер йимик, шо гюнлерде къаркъарасындан тырнакъны, оьнге затны тюшюрмей турсун деп бар китапларда. Шо саялыдыр шо суннатны юрютеген, къардашларым. Сонг да, къардашларым, муну сыйлылыгъын эсгере туруп айтсакъ, Муса пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьу Таалагъа айтды деп айта: «Я Рабби, Есим Аллагь, дагъы кёп заманлар сагъа ялбарып дуа этип тураман, дуаларыма жавап гелмей тура», — деп айтып, Аллагьгъа ялбарып, умут этип, дуаларына жавап берер йимик, умут этип, Аллагьдан тиледи деп айта. Аллагьу Таала айтды деп айта Муса пайхаммар алайгьиссаламгъа: Шо Зулгьижжа айны 10 да гюню гирген заманда деп айта, сен ла илагьа иллаллагь деп айтып айтарсан, акъди гьажатак, мен сени бары да муратларынгны тутарман деп айта. Къарагъыз, ончакъы да сыйлы Муса пайхаммар алайгьиссаламгъа айта Аллагьу Таала, шу Зулгьижжа ай гирген заманда сен ла илагьа иллаллагьланы кёп айтарсан, мен сени гьажатларынгны, муратларынгны тутарман деп айта. Бу заманда Муса пайхаммар айтды деп айта: «Я Рабби, Есим Аллагь, сени бары да къулларынг айта чы ла илагьа иллаллагьны», — деп айтып берип, сени Аллагьны бир этген, гьакъ этген къуллар бары да айта чы деп айтып айта. Бу заманда Аллагьу Таала айтды дей: «Гьей Муса пайхаммар, ман къала ла илагьа иллаллагь фи гьазигьил айям марратан, ким шу Зулгьижжа айны 10 да гюнлюгю гелген заманда дагъы шу ла илагьа иллаллагьланы бир керен айтса, — деп айта, — гьакъ юрекден, эгер де кёклени, ерлени авурлугъу мизан терезелени бир ягъына салынып, шу ла илагьа иллаллагь деп айтып айтагъан калиманы шу Зулгьижжа айны ичинде этген башгъа янгъа салса, — деп айта, — шу ла илагьа иллаллагь деп айтып айтагъан калима савлай кёклерден де, ерлерден де авур гележек», — деп айта. О саялы, къардашларым, кёп бир соравланы гьакъында имамлагъа гелеген, сорайгъанлар бола. Шулай бир мурадыма етишме сюе эдим, яда буса шулай бир кюйсюзлюклерим бар эди, шолардан къутулма сюе эдим деп айтып, яда буса шулай бир гьажатымны тутуп болмай тураман, Аллагь ягъында шулай бир дертим бар эди, Аллагь дуама жавап бергенин сюе эдим деп айтып айтагъанлар бола. Шолайлыгъа да бизге де Аллагьгъа гьажаты ёкъ адам ёкъ, къардашларым. Биз Аллагьны зайып къулларыбыз. Барыбыз да гьажатлыбыз Аллагьгъа. Неге тюгюл эсе, билип де, билмей де биз гюнагьлар этеген адамларбыз. Бир пайхаммарлар болмагъандан сонг, бир малайиклер болмагъандан сонг Аллагьу Таала йиберген, Аллагьны къуллары гюнагьны есилер. О саялы, къардашларым, шу гюнлени ичинде Аллагьны кёп эсгерейик, Аллагьгъа кёп истигъфарлар этейик, Аллагьгъа кёп ялбарайыкъ, дуалар этейик. Аллагьу Таала, иншааллагь, шу Муса пайхаммар алайгьиссаламгъа айтгъанда йимик, бизин дуаларыбызгъа жавап бермеге умут бар. Аллагьу Таала етишдирсин, я Аллагь, барыбызны да муратларыбызгъа, умутларыбызгъа. Аллагьу Таала шу гюнлени ичинде гюнагьларыбыздан гечеген, кафарат этеген къулларындан этсин, я Аллагь, къардашларым. Сонг, къардашларым, багъышлап къоярсыз, гечип къоярсыз, хатиригизни къалдыргъан бусакъ, Абдулгьажи, мен, дагъы да ёлдашлар, бу йыл гьажгъа сапар чыкъма турабыз, иншааллагь. Итнигюн эртен гетежекбиз. Сонг мунда Жюнгютейден бу йыл кёп адам гетип къалды гьажгъа, шу СВО-ну программасына гёре, мен англайман, олар бизин булан тюгюл, озокъда, башгъа-башгъа, нечик де оланы бир жыйылгъан группалагъа гёре шолай йиберген. Шолардан да гечигиз, бизден де гечигиз, къардашларым, биз де гечгенбиз Аллагь учун сизден. Эсен-аман туругъуз, биз, Аллагь буюрса, итнигюн сапар чыгъажакъбыз, ёлдашларым.